Anama ayttılar, çto bülen künde eşelon kete cenkke, seniñ tetmiriñ a o eşelonçı. Anam bizni taşlap, üçümizni de doğru ketti Aqmescitke. Bardı, vokzallarca yürdi-yürdi, babamam tapmadı. Eşelon, anam barca eşelon ketken cenkke, cenkke. Bu üçümiz vagonçı, naş taşladılar, ne aş, ne suv, ne urba, ne bir şey, avnen kettik. Bizni bir arançı taptı. Nas keldi, ketirdiler, bizni boşattılar. Uzun bir aran edi, ne çubu, ne bir şey, anda oturır edik. Nu, anda, vidimo, berir ediler, yufaq-yufaq piteler, a biz üç yufaq, bizge bergen aşlarnı tutar alır ediler. Yoq, dedi, ölseler de mennen ölsün, dedi. Avgust ayında şahtada oldı zaval, i gruppovoye zaval, i babam o yerde öldi. Bir sutka qazdılar onı, bir sutka çıqarınca biz anamnen şahtanıñ estakada olğan yerine oturıp bekledik. Öküre-öküre bütün yıllar. A bu bütün rukovoditellerge sud olğanda gruppovoy je, olarğa çoq yıl berecekler. Episi qaçan sud oldı, episinden soradılar, episi dediler, bizim babamız ketti, bizim balalar qaldı öksüz. Ana o da, olar da ketsinler. Eñ soñki qalğan edi anaçığım, eñ çoq balası onıñ bar edi. Soñ haçanı söz berdiler, oturdı, dedi, daa balalarım qaldı öksüz, biz de qaldıq öksüz, no bularnı oturtsañız, daa çoq öksüz bala qalacaq, men razı degilmen.